Tabok ani grima sunai to lani bai. Hello dolrok bahai tong bai joto kaham krona kha khlama kaham no geno no haina hai ani channel no joto no lam sogo onek din kha vlog video khaijai ge ke haina nogo tongo ba kisa yang gurai jai ge ba oni bagai vlog video khaijai ge ta ke norok ani first ni paithak jara vlog video no nai tong di ke jini kisa haino nogo haina tong mani ba seleo ke ba kisa haino kisa kolasrao sini yang utini kolasra bazar ta tini sombar ba bechibar hingke kolasra bazar milio tini hingke sombar tini jong haino nogo tong mani ba nogo tong ni seleo ni bagai kisa kolasra bazar kisa gurai gana hingke sabai thangnai hingke norok no phungnai norok first ni paithak jara ni vlog video nai tong di norok tagu ani channel no subscribe khai hingke subscribe khai di photapot tam video nai ne musung norok comment khai sadi hingkai asuro vlog video rok khaini rungya do vlog video rok khaije ge ba onek din ongkha ka kokrok se sani rungliya tamno sasina hede hingke norok first ni se paithak nai tong do hingke norok no sabai thangnai norok no phungnai rok nai tong na vlog video no sabai thangnai norok no phungnai sabai thangnai hingke nai di ani loge songbai thangnai ta tini kolasra thani bai nang ready ong jodon ong jige ongjak sedini legoro jaga wati phai nongneo khumya tini phina kolasra do thangai legoro garana watini yang yung legrung miya hingke tini laijeng kolasra thang kisa legroi nei gana asono dari kolasra thang norok bai malai nei kai bai kolasra bai sapajak rice आज पूरी क्या है बिस्किट खा दे अरे ना ये किसी ने मिठाई का किसी ने मिठाई जाना है कोलासरा बाजार पे जा नॉर्मल काम होने को मैं कैसे दिन नॉर्मल फ्लो में यार sini kok baike thaisiran na tabok ani grima sunai to lani bai Soksani bai tabok pri sumjai ga dang ingot khaidi mono tabok se kolasra ni phayo thajok sai ni bai tabok ready ong thajok rajak nai di kolasra bazar ni paiti mani mono ei thaisung no keji 80 taka ko sagari thona thogia tho tasty asono mokhe o sakang ni video to kisa nai di norong no kisa phunumai rolls like thomo sakani rolls like pere kalayo mon ke rolls ki thumai ton tabo mala batam mala bono hai ngari ba re satong tumane mar ke nai di bio sini nog ni bio pre bayre khoini mani se watoi phaini bai ekdom kusum mungja nadi yang te scratch samjai ge scratch hamnai tabo pra watoi thungi phia kono shanti se kore watoi bai modur boto scratch hamnai tabo scratch nai tong do watoi be birat thungi dia Santi kere. Thaisrem bathai mia kolasra bazar ni pai tumani omono thaisrem bathai nyo
Nokta hin comment khai sadi jeng ke mano sini kok bangke thaisrem bathai hino narok ni kok bangke tamo hin comment khai sadi dol rok nadi to taklai bosoni first time thaisrem purwa chanai salami ton tabok tani musunam sugena chua khreja Asal sinani blog video narajitisa naithok like comment and share subscribe khadi hanya hai next blog malani nopai